El Silbón es una de esas leyendas que trascienden fronteras, generaciones y culturas. Originaria de los llanos de Venezuela y extendida hasta Colombia, esta figura espectral es, sin duda, uno de los relatos más aterradores de América Latina. Su historia se cuenta en susurros, alrededor de fogatas o durante noches de tormenta con la intención de advertir, disciplinar o simplemente helar la sangre de quienes escuchan. Desde muy pequeño, muchos conocieron su silbido como una amenaza, un recordatorio de que la oscuridad de los llanos guarda secretos que no deben ser desafiados. La imagen del joven maldito, cargando en su saco los huesos de su propio padre, es un golpe directo a lo más profundo del miedo humano. El horror de la traición, la culpa y la condena eterna. Lo que hace al Silbón tan inquietante no es solo su aspecto monstruoso, alto y delgado como un espectro, sino la manera en que interactúa con los vivos. Se dice que castiga a los borrachos y mujeriegos, que se acerca a las casas para contar huesos en la madrugada y que su silbido tiene un efecto engañoso. Si lo escuchas cerca, está lejos, pero si lo oyes lejano, entonces está junto a ti. Esta paradoja ha sido suficiente para aterrorizar a generaciones enteras y dar lugar a incontables testimonios de encuentros sobrenaturales. Pero más allá del miedo, la leyenda del Silbón encierra un poderoso mensaje moral y cultural. Nos habla de la violencia familiar, del respeto a los padres, de la importancia de la disciplina y de cómo las acciones de un instante pueden condenar para siempre. Antes de comenzar con su historia, te invito a suscribirte y a comentar tu experiencia. De lo contrario, asegúrate que el sonido que escuches por las noches no sea el del Silbón. El Silbón es considerado uno de los espectros más temidos del folclore latinoamericano. Su historia se remonta a los llanos venezolanos, una región vasta y solitaria de sabanas, ríos y ganaderías, donde la tradición oral ha mantenido viva esta aterradora narración durante más de 3 siglos. A lo largo del tiempo, el relato ha sufrido variaciones según la región, pero conserva elementos comunes. Un joven condenado por un crimen atroz, un saco cargado de huesos y un silbido escalofriante que anuncia tragedia y muerte. La versión más difundida cuenta que un muchacho vivía con sus padres y su abuelo. Su familia lo educaba con disciplina estricta, esperando que se convirtiera en un hombre noble y responsable. Sin embargo, la tragedia se desató cuando su padre, un hombre violento y celoso, acusó a su esposa de infidelidad. La discusión escaló hasta que el padre mató a la madre. El joven, lleno de furia, asesinó a su propio padre en venganza, destripándolo con sus manos. Cuando el abuelo supo lo ocurrido, lo castigó brutalmente. Lo ató a un poste, lo azotó hasta destrozarle la espalda, le curó las heridas con aguardiente y finalmente soltó a perros rabiosos para perseguirlo. Antes de dejarlo marchar, lo maldijo, condenándolo a cargar eternamente con los huesos de su padre en un saco y a vagar sin descanso por los llanos. Desde ese momento, el Silbón se convirtió en un alma en pena, condenado a recorrer las sabanas de Venezuela y Colombia con un saco lleno de huesos, que algunos aseguran no solo son los de su padre, sino también los de todas las víctimas que ha cobrado con el tiempo. La maldición le dio un aspecto monstruoso. Mide más de 3 metros, es delgado hasta parecer un esqueleto cubierto por piel seca, y su rostro refleja sufrimiento eterno. Su silbido es su marca más distintiva. Se dice que entona las notas musicales do, re, mi, fa, sol, la, si, en un orden ascendente y descendente, y que engaña a quien lo escucha. Si se oye cerca, el Silbón está lejos. Si suena lejano, está a tu lado, acechando en la oscuridad. Existen otras versiones del mito, algunas incluso más crueles. En una de ellas, el joven no mató a su padre por venganza, sino por capricho.
Se cuenta que, siendo un muchacho consentido y arrogante, exigió a su padre que le trajera vísceras de venado para comer. Como el padre no logró cazar al animal, el hijo lo mató en un arranque de furia y le sacó las entrañas para dárselas a su abuela. Al confesar el crimen con orgullo, fue castigado por sus abuelos. Lo ataron a un árbol, lo azotaron con un látigo y le frotaron ají picante y sal en las heridas antes de maldecirlo y soltar al perro Tureco, que lo perseguiría hasta el fin de los tiempos. Desde entonces, el muchacho se transformó en el Silbón, un espectro condenado a vagar eternamente como castigo por su soberbia y violencia. Otra variante sostiene que el origen del Silbón no tiene que ver con venganza ni capricho, sino con un acto de lujuria y traición. En ella, el padre habría abusado de su nuera, y al descubrirlo, el hijo lo mató en represalia. Sin embargo, el abuelo, horrorizado, castigó al nieto con la misma maldición: vagar eternamente cargando los huesos del padre asesinado. Esta versión muestra al Silbón no solo como un espectro castigador, sino también como un símbolo de la violencia intrafamiliar y de la incapacidad de sanar las heridas del odio y la traición. Más allá de su origen, todas las versiones coinciden en los elementos más característicos de este espectro: su figura gigantesca y cadavérica, el saco repleto de huesos, el silbido aterrador que confunde a sus víctimas y la idea de que aparece sobre todo en noches de tormenta o en lugares solitarios de los llanos. También coincide su gusto por atormentar a los hombres borrachos, mujeriegos y violentos, a quienes castiga sin piedad, arrancándoles los huesos para agregarlos a su colección. El Silbón no solo es una criatura del miedo, sino también un ente con una función moralizante. Para las comunidades rurales, su historia servía como advertencia a los jóvenes: obedecer a los mayores, respetar a los padres y mantenerse alejados de los excesos del alcohol y las malas conductas. La figura del espectro funcionaba como un asusta niños y como un recordatorio para los hombres adultos de que la violencia y el libertinaje tenían consecuencias fatales. El Silbón no solo vive en los relatos antiguos, sigue presente en la memoria de quienes aseguran haberlo escuchado o visto en las noches de tormenta. Su historia se ha transmitido de generación en generación y con cada versión surgen testimonios escalofriantes que alimentan el mito. Algunos lo describen como una sombra enorme que aparece a lo lejos en las sabanas, mientras que otros solo recuerdan el silbido, una melodía hipnótica que hiela la sangre y desorienta a cualquiera. En Venezuela abundan los relatos de campesinos que regresaban tarde a casa después de una jornada de trabajo o una noche de fiesta. Muchos coinciden en el mismo patrón: la aparición del silbido en la lejanía, la sensación de que alguien los sigue y el terror al comprobar que no hay nadie alrededor. Un testimonio recogido en Portuguesa hablaba de un hombre que caminaba borracho por un camino de tierra cuando escuchó los silbidos. Al principio pensó que era un pájaro o algún bromista, pero pronto notó que el sonido se repetía una y otra vez, acercándose y alejándose de manera antinatural. Poco después sintió un frío intenso y cayó desmayado. Al amanecer fue encontrado inconsciente, con marcas en la piel como si alguien lo hubiera arrastrado. Para los lugareños no había duda: se había topado con el Silbón y solo sobrevivió porque un perro comenzó a ladrar y lo espantó. En Colombia, la leyenda adopta un matiz distinto. Allí se le conoce también como el Silbador, y aunque conserva rasgos similares, se dice que su origen proviene de un hombre mujeriego y pendenciero que murió en soledad, condenado a vagar en busca de compañía. Para los colombianos, el silbido no solo es un presagio de muerte, sino un intento del espectro de atraer personas hacia él. Muchos testimonios colombianos relatan encuentros en cantinas o fiestas, donde al salir de madrugada, los hombres aseguran haber visto una figura altísima, huesuda y encorvada
que los observa desde la distancia, siempre con el mismo detalle, el silbido que los persigue sin importar a dónde corran. Hay también versiones en las que el silbón actúa como una especie de justiciero sobrenatural. Se dice que persigue a los hombres infieles y borrachos, a quienes castiga brutalmente. En algunas regiones se afirma que les chupa el ombligo para absorberles todo el aguardiente que han bebido antes de asesinarlos, y que luego extrae sus huesos para sumarlos a su colección. Este detalle macabro ha marcado el folclore de muchas comunidades, donde aún hoy se aconseja no andar de parranda en exceso, porque el silbón puede aparecer de la nada para cobrarse la vida del imprudente. Los testimonios modernos también alimentan la leyenda. En los llanos venezolanos, algunos dicen que en noches de lluvia, cuando el viento sopla fuerte y los perros ladran sin razón, el silbón ronda cerca de las casas. Se cuenta que descarga su saco de huesos en el suelo y los cuenta uno a uno. Si alguien lo escucha, no ocurre nada, pero si nadie se despierta para ahuyentarlo, al amanecer un miembro de la familia aparece muerto. Este tipo de relatos han aterrorizado a generaciones enteras, haciendo que los llaneros aprendan a dormir atentos a los ruidos de la noche. La protección contra el silbón forma parte inseparable de la tradición oral. Se dice que solo hay 3 elementos capaces de repelerlo: el ladrido de un perro, el chasquido de un látigo y la oración de un Padre Nuestro. Estas defensas están relacionadas con su castigo original: los perros rabiosos que lo persiguieron, los azotes que recibió y el aguardiente que le echaron en las heridas. Algunos aseguran que también el licor lo repele, pues el aguardiente está presente en su condena, aunque otros dicen que más bien lo atrae hacia los borrachos. La influencia del silbón es tan grande que incluso ha sido mencionado en discursos políticos. En 2003, Hugo Chávez aseguró públicamente que el silbón no existe, calificándolo como un invento de terratenientes para asustar a los campesinos y evitar robos nocturnos. Sin embargo, muchos opositores ironizaron diciendo que con el paso de los años, el silbón seguiría existiendo cuando Chávez ya no estuviera. Estas menciones públicas no hicieron más que reforzar la creencia popular. Si incluso los poderosos se toman el tiempo de hablar del silbón, es porque su sombra se mantiene viva en la cultura. El silbón también es protagonista en contextos festivos. En Guanare, estado Portuguesa, se celebra desde 1974 el Festival Internacional de Música Llanera El Silbón, donde cientos de artistas venezolanos y colombianos se reúnen para cantar y bailar al ritmo del folclor llanero. Aunque el festival busca resaltar la riqueza cultural de la región, el hecho de que lleve el nombre de esta criatura demuestra cómo el mito ha trascendido el miedo para convertirse en un símbolo de identidad. Aún así, lo verdaderamente aterrador son los relatos personales que aún circulan. Hay quienes aseguran haber visto a una figura altísima de más de 3 metros, de hombros encorvados y pasos lentos, cargando un saco al hombro. Otros afirman que han escuchado sus huesos chocar dentro del costal. En todos los casos, lo que más se repite es el silbido, un sonido imposible de ignorar que parece acercarse cuando más lejos está. Esa paradoja convierte cada noche solitaria en un escenario de miedo. En la cultura popular, el silbón ha sido representado en canciones, cortometrajes, novelas gráficas y hasta en videojuegos de terror. Pero lo más poderoso sigue siendo la tradición oral. Abuelos y padres siguen contando su historia a los niños como advertencia para que respeten a sus mayores. No se entreguen al libertinaje y comprendan que los pecados siempre dejan cicatrices. El silbón, así, no es solo un monstruo de los llanos, es la encarnación del castigo, la violencia familiar y la condena eterna que trasciende la muerte.
En Venezuela o en Colombia, en fiestas o en noches de tormenta, con relatos antiguos o testimonios modernos, la esencia del mito permanece inmutable. El Silbón es un espectro que carga los huesos de su padre y de sus víctimas, que persigue a los hombres descarriados y que deja una advertencia en cada silbido, un recordatorio de que hay cosas que no se perdonan y que los errores del pasado pueden condenar por siempre.